Tukum 25 Christmas lanu hi ma hi. Donlou Christian Church. Ma hi ka houbung secretary pu. Standing ho ha. Standing party tu kita ho. Standing group. Mawai sei ngai lou che um ji hello. Ho he, chapang sei ngai lou ho. Hoiya, sei ngai pen kahi. Tukum 25 a Christmas lapa. Ma he, Donlou. Ka tute. Ka tute hi ve. Chu ka tunu. Chu ka ute. Kei ute ta ta. 2025, 23 a kona ka houbung deacon ka upa hi. Ma hi ka sopinu. Lang, lang ate, ka sopinu.